Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut dyn ni'n gallu defnyddio y diagram cast i ddatrys hafaliadau trigonometrig. Na dyma fo y diagram cast y fan hyn. Mae gennym ni set o echelinau sydd yn gwahanu'r papur i mewn i 4 pedrant sydd wedyn yn cael ei labelu hefo'r llythrennau yn cast, cychwyn gwylod ar y dde efo C, a wedyn mynd yn erbyn y cloc a S y T. A mae'r llythrennau yma yn cynrychioli lle mae sain cos y tan yn bositif neu yn negatif wrth i ni gynyddu'r ongl yn cychwyn yn dim gradd fan hyn yn mynd yn wrth glocwedd 90, 180, 270, 360 ac yn y blaen. Nawr i egluro pam fod y llythrennau yn lle maen nhw, mae'n briodol iddyn ni estyn allan graffiau trigonometrig yn fan hyn. Nawr i fan hyn mae gennym ni yn gyntaf yn goch, mae gennym ni graff sin theta. Yn las mae cos, a wedyn yn wyrth mae gennym ni tan. Nawr efallai mewn cwestiwn mae gennym fi ddiddordeb gwybod lle mae dydyn ni tan yn hafaliadau. Felly os yw'r llinell a draws trwy 2, dyn ni'n gallu gweld bod yna ar y graff yma beth bynnag, mae yna 1, 2, 3, 4, 5 lle mae tan yn 2. Nawr, so cyfrifiannau lle allai reid un o hynna dyn ni, a wedyn sy'n ni'n gallu defnyddio wedyn cymesuredd y graff neu'r ffordd mae'r graff yn ailadrodd i ffeindio'r lleill. Ond i arbed ni rhag gofod gwneud y graff yma bob tro, dyn ni yn gallu defnyddio'r diagram cast i weld yn ystod pa amrediad o onglau ddylwn ni ddisgwyl atebion. Nawr, i weld sut mae'n gweithio, nawn ni ganolbwyntio yn gyntaf ar y onglau sydd rhwng dim a 90 gradd yn fan hyn. Dyn ni'n gweld y fyny fod y graffau i gyd, sin, cos a tan, uwch ben yr echelin X, felly maen nhw hefo gwerthoedd positif. Ac felly, os dwi'n estyn allan yn awr, y diagram cast ar y chwith fan hyn, ar gyfer onglau sydd rhwng dim a 90 gradd, mae pob un o sin, cos a tan, neu'n Saesneg A for all ydy hwn. Mae pob un ohonyn nhw'n positif. Dyna mae hwn yn ei gynrychioli. Wedyn, os dwi'n symud y prena mesur ymlaen, ac yn ystyried beth sy'n cymryd lle rhwng 90 a 180, a dyn ni'n gweld y fan hyn, dim ond yr un goch, dim ond sin theta sydd yn bositif y fan hyn, mae cos theta a tan theta o dan yr echelin X, felly maen nhw'n negatif. Felly, rhwng 90 a 180 gradd, dim ond sin sydd yn bositif, a mae cos a tan yn negatif. Yn debyg iawn wedyn, os dwi'n symud ymlaen ac yn ystyried beth sy'n digwydd rhwng 180 a 270, tro yma, dim ond yr un wyrth, dim ond tan theta sydd yn bositif, mae'r ddau arall sin a cos yn negatif. Felly rhwng 180 a 270, dim ond tan sydd yn bositif. Ac yna, rhwng 270 a 360, dyn ni'n gweld na'r un las yn fan hyn, sydd yn bositif, uwch ben yr echelin X, cos theta. Mae sin theta a tan theta yn negatif. Felly rhwng 270 a 360, dim ond cos sydd yn bositif. Ac yna, ar gyfer y onglau eraill, ddydyn ni rhwng 360 a 450, mae'r un peth yn digwydd a na ddigwydd rhwng dim a 90. Felly mae yna ailadrodd wedyn yn y diagram cast. Os dwi eisiau gwybod beth sy'n digwydd rhwng troad cyfan 360 a 450, mae union yr un peth a na ddigwydd rhwng dim a 90. Nawr, gan i gael edrych ar hafaliad penodol yn awr, i weld sut mae y diagram ma'n gweithio. Mae yna enghraifft yn fan hyn yn gofyn iddyn ni ddatrys yr hafaliad canlynol a gyfer gwerthoedd theta rhwng dim a 360 gradd. Dyn ni eisiau gweld lle mae 3 cos theta yn hafalu negatif 1. Wel, y cam gyntaf i ddatrys hwn ydy'r rhannu bob ochr yr hafaliad efo 3, fel bod cos theta yn hafalu negatif 3. Nawr, os dwi'n gwneud diagram cast bach ar ochr fan hyn yn awr, wedyn C a S T yn y drefn yna, yn y cwestiwn yma, dyn ni eisiau gwybod lle mae cos theta yn rhywbeth negatif. Mae negatif 3 yn negatif. Felly, dyn ni'n gwneud yn gyntaf llinellau, dyn ni'n ychwanegu llinellau i'r diagram cast i ddangos pryd mae cos yn negatif. Nawr, rhwng dim a 90, mae pob dim yn bositif, felly dos o ddim ateb y fan hyn. Dyn ni'n chwilio amdan lle mae cos yn negatif.
Rhwng 90 a 180, dim ond sain sydd yn bositif, felly fan hyn mae cos yn negatif, felly mae yna ongl fel atab yn mynd i fod rhywle fan hyn, rhywle rhwng 90 a 180. Wedyn, rhwng 180 a 270, dim ond tan sydd yn bositif. Yn fan hyn, felly mae cos yn negatif, ond dyn ni eisiau cos fod yn negatif, felly mae'n atab yn mynd i fod yn fan hyn. A wedyn rhwng 270 a 360, wel, mae cos yn bositif yn fan hyn. O, dweud y gwir, dim ond cos sydd yn bositif, ond os ydy matab yn mynd i fod yn fan hyn, rwy'n ni eisiau cos fod yn negatif. Felly, dyn ni'n gwybod o'r diagram cast fod yna un atab rhwng 90 a 180 ac un arall rhwng 180 a 270. Nawr i ffeindio un o'r atebion yma, dyn ni'n mynd i ddefnyddio cyfrifiannell i ffeindio theta, dyn ni'n dadwneud cos i pwr negatif 1 o negatif 3. Ac os ydyn ni'n nestyn cyfrifiannell allan i weithio hwn allan, dyn ni'n gwneud y siwr yn gyntaf gan fod yr ongl yma mewn graddau, fod y cyfrifiannell yn beth dyn ni'n alw'n degree mode, a dwi'n gweld fod yr un yma rwydd mae'n d am degrees ar y sgrin, felly dyn ni'n iawn i deipio hwn i fewn yn awr. A wedyn os dwi'n gwneud shift cos, i gael cos minus 1, a wedyn rhaid negatif, wedyn y ffracsiwn treian i fewn. Wneith y cyfrifiannell wastad reid yr atab sydd agosaf at 0 bob tro, boed yn bositif neu yn negatif. Ar y fan hyn, mae'r cyfrifiannell yn reid yr ateb yma dyn ni. Os dwi'n talgrynnu i ddailedegol, dyn ni'n cael 109.47 gradd. Nawr, hwnna ydy'r atab oedd rhwng 90 a 180. Felly, os dwi'n cychwyn yn dim, sef yr echelin x positif, mae'r ongl yma fan hyn felly yn 109.47 gradd. Ond mae yna atab arall dyn ni eisiau ffeindio, sydd rhwng 180 a 270. Ond mae rhaid ni gofio nawr fod y diagram cast bob tro efo cymesuraeth. Felly, os ydy'r ongl yma yn troi yn gwrth glocwedd yn 109.47 gradd, trwy gymesuraeth mae'r ongl yma yn glocwedd hefyd yn 109.47 gradd. Felly, be di'r atab, yr ail atab dyn ni eisiau ffeindio? Cofiwch, mae'r atab hwn yn fan hyn, rhywle rhwng 180 a 270 gradd. Nawr i gael yr atab yma, dyn ni'n cychwyn ar y echelin x positif yn 0, a'r syniad ydy, dyn ni'n neud troad cyfan, 90, 180, 270, 360, ond dwi wedi troi gormod. Dwi angen troi nôl wedyn, tynnu ffwrdd y 109.47 gradd yma. Felly, yr ail atab dyn isio, sydd rhwng dim a 360, yw y troad cyfan 360 gradd, tynnu'r atab dwi wedi cael gynt, ac os dwi wedi cael hwn ar y gyfrifiannell gynt, mae y dal yma, fydde jyst wneud 360, tynnu'r atab, dyma fo'r ail atab dwi isio, ac eto, os dwi'n neud o'i ddailedegol, 250.53 gradd, fyddai'r ail atab yn hyn. A dyna ni wedyn wedi ffeindio'r holl atebion sy'n bodoli rhwng dim gradd a 360 gradd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.